Akaswani Imphal, Ningthoukhongjam Suni na pau pazari, ahanbada maruiba pau. Siksya Mantri Sorokhaibam Raje na hairi, COVID laizaki fibam khara fagalabasu, mahiloishang sing hangdugduna physical class hobugi wafam laitri. Manipur dangarang miyoi chani kunmari COVID na nabadagi fagalaki, naba fagalakpagi changsada, marfutra taruk dasmik taruk amani amasung. Congress Luchingba Charanjit Singh Sani, ngasi Punjab ki anauba Mukhyamantri oina wasak lauragani. सरकार की फैसिलिटी सिंगदा सही तरह निपान की मथक की मियोई सिंगदा कोविड-19 की वैक्सीन लेम न कापगी कैंपेन लेवाक सिन थुंगबदा चथरिबना नहा ओइरबे सिंग न वैक्सीन असि कापथोकनबा अमदी अतै मियोई सिंग वैक्सीन कापदसु मतेंग पांगबिनबा हाइजरी कोविड की अकीबे लेरिबना मियामना सेक्सिन मवाटपगी थवोंग सिंग टोकपिदुना यारिबा मखै युमदगी चथोक्तना लेबियु तंगाई फदना चथोक्लबदी फेस मास्क उपियु फुट तरु की सोशल डिस्टेंसिंग थंबियु माइमिट अमदी खुदसा तोइना हमदोक्तुना तरु तनाना थंबियु कोविड का मरी लेनब ई पाउसिंग अमदी मतेंगी दमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर सिंगना 01123978046 अमसुंग 1075 नि अदुगा राज्य की हेल्पलाइन नंबर ना 0385241166 अमसुंग 1800345381 नि हौजिक मपुंग ओइबा पाउ राज्य की शिक्षा मंत्री सोरोखाइबम राजेन हाइरी कोविड लाइजर की फिबम खरा फगलबसु महिलोइशंग हांगदोक्तुना फिजिकल क्लास होबगी वाफम लेतरी इम्फाल वेस्ट की काची खुलदंगारांग पांगथोकपा लेमना लायंगबगी केम अमा होगदोकलदुना मंत्री ना हाय कोविड लाइजर की फिबम साद हुंपुट्रारोम लाक्सिनबा ngamlabasु लाइजर असि मपुंग फाना फत्रिबना महिरोइसिंगना स्कूल कादुना महि तंबदा नुंगनांगनिंगाई ओइबा फिबम अमदा लैरी मरमदुना हौजिक मकी ओइना महिलोइशंग हांगदोंगनबा खनबा लैतरी मांगना हाय कोविड लाइचत मनुंगदा ऑनलाइन क्लासिंग तौबदा स्मार्टफोन लेतबा महिरोइसिंगने थेंगनरिबा अवाबदा मतेंग पांगबा ओइना कॉलेज महिरोइ लिसिंग अनिरोमदा स्मार्टफोन यंथोकपा हौखरे हायर सेकेंडरी थाकता महि तमलिबा लाइरबा इमुंगी महिरोइसिंगदसु मखाताना स्मार्टफोन यंथोंगनबा थबक लौखले मंत्री ना हाय राज्य असिगी मयेक ओइरिबा मितै मयेक साखोननबा अमदी दरकार लेबा ओजासिंग हामनबा केंद्रदा कन्ना तक्सिनबदगी लुपा कोटी 19 गी सेंफम पिरकलगनी हाबगी थाजबा लैरे सेंफम अजि हेक थादोरकपगा मितै मयेक ओजा लौनबा होनगनी असम राइफल्स की नोने बटालियन न सिंदुना अकोइबगी फिबम ngak सेंदुना थंबगी matangda मियामबु भाप ताहनबा अमसुंग लु नानबगी थौरममा ngarang hengjol khulda pangthukre स्वच्छ भारत मिशन बु मियामदा हेना भाप ताहनबगी pandamda pangthokpa thौरम अदुदा अखंग अहि कयाना लु नानबा अमसुंग अकोइगी फिबम ngak सेंदुना थंबगी matangda वांगांगखी मणिपुर दंगरांग मियोइ चनी कुनमरी कोविड नाबदगी फगलखी मसी थारगा हौजिक फावबदा नाबा फगलकपा अपुनबा मसिंग लाखमा लिसिंग तरामरी चामबरी हुंफुतरा मंगा यौरे नाबा फगलकपगी चांगसादा मरफुतरा तरुक दशमिक तरुक अमनी कोविड-19 कमन कंट्रोल रूमना ngarang thokiba chirol amada hai haukiba pung kunmari da mioi chani kunthra mari nongno positive oiki positive oibagi chang chada nipani haiba matamasida Imphal West Zilla dagi laina asna naba mioi ama laikide masi tharaga laichat astigi sikiba apunba masing lising ama chanipan kunthra ma thui shure raija sigi apunba positive masing lakama lising tarani pan chambri marpudra manga sure housing active case lising ani chama marfuma pan leire कोविड की सना कांगुन सिंग ngaktaba मियोइ सिंगी मथक्ता राज्य की पुलिस ना मखाताना थबक पाइखली ngarangsu पुलिस ना तोंगान तोंगान मफम सिंगदगी कोविड की सना कानून ngaktaba मियोइ कुनिथोय फागतुना लुपा लिसिंग अहुम 700 फाइन ओइना थियनकी थौबाल जिला ना ख्वाइदगी यामना सना कांगुन थुगाइबा मियोइ कुन फागतकी हौजिक फावबदा राज्य पुलिस ना कोविड की सना कांगुन थुगाइबा मियोइ पुन्ना लाकमा लिसिंग 53 चहुम हुंफु मंगा फागतखरे मखोइगी मनुंग मखोइदगी पुन्ना लुपा कोटियानी लाख 59 लिसिंग कुनिथोय चामब्री हुंफु फाइन ओइना खोंगतकी हाइबा मतमसिदा मखोइना थौरकपा गाड़ी पुन्ना लिसिंग 58 चनिपान 50 फागतकी ताबिरिबा पावसी आकाशवाणी इम्फाल दगिनी कांग्रेस लुचिंगबा चरणजीत सिंह चन्नी ngasi पंजाब की अनौबा मुख्यमंत्री ओइना वासक लौरगनी महाकपु पंजाब कांग्रेस लेजिस्लेचर पार्टी की लुचिंगबा ओइना यनबा लेतना खनखिबनी माकी ममिंग दोली लुचिंगबा मसुंग पंजाब की इंचार्ज ओइना पुरिबा हरीश रावतना लाउथोखिबनी नई दिल्ली ते लेबा कांग्रेस प्रेसिडेंट सोनिया गांधी की युमदा ngarang pangthokiba dolasigi awangba thaki mifam amana श्री चरणजीतबु सीएलपी की लीडर ओहनबा वारेप लौखिबनी
Siri Charanjit Hanagi Mukhyamantri Captain Amrinder Singh Mayokta Iho Hokiba Singh Manungda Yaukiba Mioini Mahak Sakur Sahi Bidhan Sabha Kendra Degi Karaktuna Englishingani Tara Manga Degi Tarataru Pauba Punjab Bidhan Sabha the Biro Lujingbu Oibani Mahakpu CLP ki Lujingbu in a Kalaba Matung Siri Charanjit Ngarang Midang Wairam Rajapal Banwari Lal Purohit ko Unaduna Anoba Sarkar Siamna Taksinki Lebagasida Hauzik Paubada COVID vaccine dose Koti Marfu Lak Nifu Hunda Hena Kapkre Kendra ki Haksel Mantralo in a high Haukiba Punkun Marida vaccine dose Lak Marfu Mangali Sing Nifunto Hena Kapki Mantralo in high Haribamata Masida Mioi Lising Kuntrani Pansamapani Pumanga Naba Pakibaga Lunana Naba Pab upon Masing Kotia Hum La Kuntaruk Yore Naba Pabagi Sangsada Mapudrata Dasmik Taruk Nipan Yore Mantralo in a high Hoki Punkun Marida COVID ki Anoba Gas the Sing Contra Satet Humputra Humdo Tingaki Imphal ng asi pong mapausi singi mareba pausingi damak hauzik ngangom kiran laire kiran. Thagat charishuni Imphal ng asi pong mapausi singda maruin na pong na riba pau karapan matarabadi ngam kay gisay na riba singyang sinanaba kendra gi awang mataki mihut kangbo malaklagani haiba pau. Mahilo siyang sing hangdok na bakhanaba laitri haiba Siksha Mantri gi wapam amasung COVID-19 gi marilay na batay pau singa sin haiba tay. Isel Express ta Indo-Myanmar border ki chay na ribamafam sing yangshin na ba high level team of border cell laklagani haiba pauna ahan headline tawri. COVID-19 laichat asina mahiro shingi lairik tamhandri school college hangdri bhot ki mi punbadi thingbina ba laitri haiba KSA gi wafam na pausi asigi anchor kalam da phongli. Irai bakta hauki ba pung kunmari da COVID na mioi ama laikidre chani kuntramari nongno positive oire mioi chani kunmari discharge tawkre haiba pauna headline tawri. Pauna phamda border pillar ki chay nabasing yangshin gaduri haba pauna ahan headline tawri. Sangai Express Manipuri da Group 3 amasung 4 gi thabuk lawbuda interview tawraroi mark shama gi aiba sanging tawgani haba pauna headline tawri. Himanta Biswana NSN IM amasung NNPG ga unagaduri haba pau masu pausi asigi ahan balamai da phongli. Naharol gi thawdangda Manipurda sensilaki ba Myanmar gi refugee nimpu manga police na maramda muk halan gre haba pauna photo ko konana an headline tawri. COVID ki phibam hantharaklabasu kiyor oidabana class haubugi matam khanaba laitri haba education minister S Rajan gi wafam na pauchi asigi anishiba headline tawri. Sana lebakta Manipurda dengue case ama JAE gi case taret thangnari haba pauna an headline tawri. Assam CM na September kunma thoida muibaga unagadori heba pau amana pauchi asigi an balamai de pong huyel lan fauda BJP gi core group ki mifam pangthokre yamdrabada mirep nipu mai pahna ba khanakre heba pauna an headline tawri. Deputy Speaker gi constituency ki lambi de lawlingle lobuk olaba sekmaijin gi khordak tab lambi heba pau amasu pauchi asigi anchor kalamda photo kona na phongli. Imphal Free Fresh da Bharata COVID-19 ki case hantarakpadagi athubu matamda foreign tourist sing lakpa yahallaba yai heba pauna ahan headline tawri. Sangai Express English da positivity rate sadanipan oiki mioi amasiki haina ahan headline tawri. People's Chronicle da test positive ki rate amuk haigalakle kamjong da sadanipuni thoi dasmik mapan oiki heba pauna ahan headline tawri. Manipur Melda Anobu Kia Sani Kuntramari Tenaki Sani Kunmari na now Pagalaki have a pauna ahan headline tawri. Suni. Thagajari Kiran Loshilakpada COVID-19 daging Aktoknaba face masks uppa Futaruglamna na leba kutsa amadi mai mit tarutana na thamba haiba asamba thong ahumasi ngang na chatpinaba amuk hananing singjari aroibada maroiba pau amu. Shiksha Mantri Sorokhaibam Rajen na hairi COVID laichat ki phibam khara phagalaklabasu mahiloisang sing hangdoktuna physical class hobugi wafam leitri. Manipur dangarang mioi chani kunmari COVID na nabadagi fagalaki naba fagalakpagi changsada marputra taruk dasmik taruk amani amasong Congress luchingba Charanjit Singh Sani ngasi Punjab ki anoba Mukhyamantri oina wasak lauragani pauloijare.